Hello mi gente, vamos a hacer unos camarones al ajillo con tostones. Estos son los que voy a utilizar, cola de camarones. Lavamos con un chorrito de vinagre, lavamos muy bien. Luego pasamos a los vegetales. Tengo ají morrón, cebolla, cilantro ancho y perejil. Y obviamente ajo, porque es al ajillo. Luego picado. Vamos a poner una sartén al fuego, un poquito de aceite y agregamos un poco de mantequilla también. Dejamos que derrita y echamos el ajo. Sofreímos un poco y luego echamos la cebolla y el ají. Sofreímos unos minutos, luego agregamos los camarones. Movemos bien para que se integren todo. Un chorrito de agua para la salsa. Y a lo que ellos cogen su color, vamos a lo otro. Mira cómo se ve eso, qué delicia. Pues como los camarones ya cogieron ese colorcito rosado, es hora de echarle un poco de sal y un poco de pimienta al gusto. Esto es a mi estilo. Removemos bien. Lo noté un poco seco, así que agregué otro poco más de agua. Ya en este paso agrego el perejil y el cilantro y un chorrito de limón para finalizar. Dejamos unos 2 minutos o 3 minutos más ya para apagar el fuego. Y así quedaron, están listos. Aquí vamos a ver cómo quedó el resultado. Emplatamos y muy rico, delicioso.